Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Dengan rahmat Allah, kita dapat bertemu dan bertatap muka dengan suasana yang sangat dingin. Di saat ini, kita akan melaksanakan atau juga menampilkan suatu kesenian daerah Banjar, madihin daerah, dengan suasana MTQ, Musabaqah Tilawatil Quran di Kilo 8. Tentunya di Kilo 8 ini ada MTQ tingkat kecamatan. Mudah-mudahan seluruh yang nonton dan juga yang memandang dengan video ini bisa subscribe dengan YouTube atau Facebook yang sudah ditentukan. Baik, kita akan melaksanakan madihin untuk Anda. Ilahi Rabbi, Ilahi, ya Ilahi Rabbi. Ya Rasulullah, Ilahi Rabbi, ya Rasulullah. Assalamualaikum, kami mengucap salam kepada hadirin hadirat sekalian, baik yang di kiri ataupun di kanan. Di kali ini kami ingin menampilkan irama madihin daerah kesenian. Yang ada di kiri Pak Asah Budagi yang diberi ngaran tukang kamera, Bang Hafiz namakan, orangnya bungas, bingking serta tampan. Cuma Bapak Asah ini yang sangat ganteng, tak ketinggalan terus berjumpa, terus ulun batamuan. Di sini kami pula mengucapakan kepada beliau selaku pimpinan Bapak Kepala Desa ini ditentukan. Bapak Aspario ini diberi ngaran. Terima kasih ini suatu dukungan karena MTQ tingkat kecamatan sangat bagus, meriah ditentukan. Juga kami ucapkan terima kasih kepada Bapak Gunawan, sekretaris desa, orang yang ramah itu babujuran. Lalu kemudian ibu kita, Ibu Yusi, itu ditentukan yang bernama Ibu Yusi bendahara suatu keuangan. Beliau ini cantik ayu rupawan. Kami usahakan jua kami ucapkan makasih barataan. Kami di sini hanya pang sumbangan madihin, tak mengharap amplop, ini pang bantuan. Siapa tahu Ibu Yusi menambahkan, menambahkan MTQ Musabaqah Tilawatil Quran yang didukung masyarakat semuaan, terutama opisil kita. Banyak opisil yang cantik dan tampan, terutama Asah ini, Asah Budagi itu dinamakan. Beliau ini terkenal bebanaran, baik pang di kota atau di pedesaan. Juga pintar juga di dalam perusahaan, pintar juga di bidang perikanan, pintar juga di bidang pertukangan. Juga beliau pintar di dalam juga MTQ Al-Quran. Banyak keahlian, banyak kebisaan. Di Saat ini ulun madihin mangabulkan pada Bapak Sapario itu dinamakan beliau kapala desa yang mendukung pulang. Juga Gunawan ini sebagai sekretaris desa yang bungas dan tampan. Ada yang cantik pulang, ada bendahara disebutkan Ibu Yusi yang kami banggakan. Kini madihin terus kami lanjutkan dalam rangka menghibur pian barataan. Kepada para peserta di mana saja berada, baik pun di kafilah atau di rumahnya. Tugas kita di sini hanya lomba menentukan manang tergantung penampilan kita. Bila penampilan bagus, baguslah nilainya. Bila penampilan itu seadanya, maka nilainya pun juga seadanya. Jadi sebelum itu disampaikan juga, baik-baiklah dalam penampilan Anda. Jikalau nanti sudah pengumuman, ada MTQ di wayah penutupan. Bila ada yang jadi pemenang, janganlah sombong, congkak babanaran. Masih ada yang di atas pian. Kita giat terus bakat itu ditingkatkan. Bagi yang kalah juga kami ucapkan, sabar saja, tentu kita keberhasilan tertunda juga dinamakan. Insya Allah menyusul ke depan yang lebih baik gasan buhan pian. Hai, sampai di sini dahulu kita sampaikan. Ada suatu pantun ulun ucapkan kepada sampian di sini barataan. Selamat menyimak jua mandangarakan. Apabila kucing kurus mandi di papan, mandi di papan ujar urang si kayu jati. Badan kita kurus bukan tak makan, karena memikirkan handak batamuan Pak Asam Mudagi. Memang beliau ini orangnya baik sekali, mengundang ulun juga menelponi. Beliau ini bisa-bisa kaina kita hadang kita nanti. Sebagai pribadi beliau juga manambahi. Ulun basatu dahulu handak berhenti. Tarima kasih perhatian kali ini. Akhirnya kami ucapkan penutupan lagi. Assalamualaikum Bapak Ibu Saudari. Ilahi, iyalah, tarbang basatup suara bertahan. Terima kasih. Mudah-mudahan kita semua dalam keadaan sehat, panjang umur, dan sehat badan. Pada akhirnya kami ucapkan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam badangsanakan.